Kad središe posla po zadatku, reče omren Božu na povratku. Noć je mračna, mjesec ne grije, kiša pada, putovat se smije, pa krenuše noću kroz bespuće, da u Kitu dođu u svanuće. Al kod oca predanit ne smiju, a pećina ima da se kriju, gdje ih neće pronaći patrona, koju sprema kava biće Nikola. Brzo idu i ne odmaraju, o zlu misle i razgovaraju, no kad više uz riđanske strane, gdje će najad zora da im svane, patrola se primi saše mučkim, da razgovor posluša hajdučki. Mladi momci ne čuju krvnika, u to Božo obrenu zavika. Nemam noćas doste mu pišeka, ni džebane, nit kakva lijeka. Noć je mračna, sve može biti, daleko su daleko miti. Nadvora je u presjeku četa, Stanojević kroz banja ne šeta. Radović je sa Ilijom poša, Roganović četom do Njegoša, a Mardić se po trepčima šeće, da što